Ilimiket na isul sulinet panbantay diin ka matanawan isuti kay kayat ko nga pagyanan na isuti na kaiyanakan when agpaisong ano agbiyahe kami aglagto agtaltag dilugan mi masapul na piksa ti makina natut ti sangat nga kalsada ipagnaan ket dadungalik kao gobyerno umay kayo kat tumulong kamasulbar ti dawat mi problema mi umayo kuma aksyonan dakhan at kiti panagyaman mi opisyales nga agserserbi adagiti ado nga sakripisyo mangitumpal ka nagpirok iti pundo kalsada umaket pumintas tapnuin kami met mapatas iagbiyahe naging awaken nakarelax hay saan kumamet nga agrigrigat ngem adamet kiti sa kabasi panagduras ka po agsangpet nga project pantayan tapno saan nga makupit taday to'y ket pagsayaatan no adda ti maobra nga libre at damat timpuyog ti umili uray no awan ti tangdan mi at ti tinulong kami matlatta isunga uray at pumanaw at dantutiin na pagsublian tamayat nga talaga dito'y ayan mi uray no kunada nga adayo hanayon nga ibagani nanang ko anak ko tim ko maliplipatan uray no sa dinut pakadanuna lagi pen to'y lugar ang nagkapuam lagi pen to'y lugar ang nagkapuam
naranya kabulan un-unoy ku indingan day tanas laga silaw mo di mo kad ipaida o naranya kabulan sang sangit ko indingan tu'y nasip nga talubong ko ikakat silawan tapno jak mayawawan nuwing ka nang lipaten karim kanyak nakibusen samsam itok ni patay o bulan kat aklunem nang laylayan di ayat din kakat palasbangen un-unoy ko darasam nga ikatan o naranya kabulan un-unoy ku indingan day tanas laga silaw mo di mo kad ipaida o naranya kabulan sang sangit ko indingan tu'y nasip nga talubong ko ikakat silawan tapno jak mayawawan nuwing ka nang lipaten karim kanyak nakibusen samsam itot ni patay o bulan kat aklunem nang laylayan ni ayat din kakat palasbangen un-unoy ko darasam nga ikatan nuwing ka nang lipaten karim kanyak nakibusen samsam itok ni patay o bulan kat aklunem nang laylayan ni ayat din kakat palasbangen un-unoy ko darasam nga ikatan gapo iti kinaluklukok inuy uyaw ko ti Diyos Apo hunak nga wanti amuna nang parswaan na iti mula tanong itak jay karabasa nagdakkel ti bunga na ngamno kitam ti puon na anyan ti kabasit na tinalayaw ko iti mangga nagpasit ti bunga na ngamno kitam ti puon na sobrat kinadakkel na kamali ti Diyos Apo nang parswaan na iti mula dapat kumadjay karabasa isut imbunga ti mangga jay mangga kumatbunga ti karabasa at damay sa nga malem at daap jay punti mangga natin nagtibungan na
sinentrona. Nasilawan panunod ko, nakita tilaing ti Apo. Dagos nga nagbabawi ak, iti uyaw nga imban paga. When pudno gayam, niya po Diyos ti kalaingan, tano kumajay karabasa, isut imbong at imangga, sigurado to'y ulok, binurak na. Narigat gayam no maminsan, ti tao nga pilosopo. Taga puti kinalaing mo, babawi maudin to. Ni Apo Diyos ti mapagtalkan, isu kumat pagkamangan. Uray adda ti basol mo, ay ayatan nakalata. When pudno gayam, niya po Diyos ti kalaingan, tano kumajay karabasa, isut imbong at imangga, sigurado to'y ulok, binurak na. Sigurado to'y agum ko, iniris na. Saan na bareng-bareng ako man amat pagtaengan, ama apagsanggiran ken pagkamangan. No kamang ti pamilya ti mariribukan, isut inka asitgan, pariko maagasan. Adikik iti pagtaengan, isu ti pagwadan, pamilya di nabaybayan. Bumangon iti parpagbangon, ipaayna't masapul, agbirok taraon. Adamat tay daduma, mangged na dumaduma, umadayo iti pamilya, tapno guminawa. Bannog ti ipturanda, ayat dala ama iteda, napintas biag ti patpat ganda, kan masakbayan da. Isuwa di tay gundawayan, ti kinaanus da, hintay kiti tulungan. Nang runa numataengan da, isudat aywanan, anus dat subalitan. No kamang ti pamilya, ti mariribukan,
paligan, parikot maagasan. Atikhi iti pagtangan, isuti pagwadan, pamilya di napaybayan. Bumangon iti parparbangon, ipaainat masapul, agbiro taraon. Isuwa ditay gundawayan, tikinaanos da, intay kiti tulungan. Nang runa numataenganda, isudat aywanan, anos da subalitan. Bumangon dayti parparbangon, ipaaydat masapul, agbiro taraon ni tata. Iti tunggal aldaw, iti panagbiag ko, adu nga saludsud, umapay panunot ko. Apay dumteng liday, panagtuog daytoy pusok, jak maawatan dusa wenno pandugo. Gamti kariti Dios, si bibiyag awanin ka na, sabten na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at darag sa kalpasan, panagsagaba. Iti tiyempo nga, inak panagmaymaysa, iapot undas, amang liwliwag. Iti oras iti, inak panagsagaba, punasan na amin na panagdwa-dwa. Gamti kariti Dios, si bibiyag awanin ka na, sabten na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at talagkalata, at darag sa kalpasan, panagsagaba. Iti kanito, ti inak panagpanpanunot, kinaimbag ti Diyos, saan ko amarukod. Awan nga rod rason, nga inak agsanod, panagserbi kasapulan, panagtulnog. Ngamti kariti Dios, si bibiyag awanin ka na, sabten na amin, kasapulan ti anak na. Ket kuna na anak, at
sa kalpasan panagsagapa at darag sa kalpasan panagsagapa. Iti panagtultuloy mo nga agbibiyak adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takas ta nga talagang tibiyag dito'y daga at dalagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mamtulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaalam nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma di panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya
nangisi at ako masyan inunan sisa daan nunta tahaet usyanda inaskan jamaki am tasun sikan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan kumusta aletan ngata astetun kebebayag mula safan kuma isyad saka asang tu salun at ka ay shibali mangusun sikak ang kinata na'y duwama unasan ko bangat isayang nuhama na may nangisana paun sabi palaton sapi nahapay may nangisi at ako masyan inunan sisa daan nunta tahaet asyanda inaskan jamaki am tasun sikan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan nahuli na kita dinakhan idak na ni may uuwafan dispensaren adingku daytoy kinansyonko daytoy kinansyonko nagaputi karabukupko kitaman adingko daytoy sabah nagaduti sinapad na kasjay ading ti kaaduna partidos ko nga sumangbay ken ka
Itaman ading ko daytoy bunen, no asaem nakatatadem. Kasjay ading di katadem na, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo nakalaglag-da. Kasjay ading di kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kitaman ading ko daytoy lansa, ipakpak mo nakalaglag-da. Kasjay ading di kalagdana, daytoy pusok nga agayat ken ka. Kitaman ading ko daytoy bilit, tumay tayap sa dilangit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kaya't nan sa apan sumipit, di talips mo nakasamsamit. Kapsat ko itibiyag mo, ti mamnayen, ti ayak mo ti apo. Impasnet mo maten ti trabaho, sak paminsan kan nga umay ti Domingo. Awanen day direktang ken ayat mo, kamangibingay ti ayat iti apo. Binay ang nga naglabas iti
kapsa ididamo napalalo unay ti sangsangit mo katin karim ti sawana iti apo nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim kay didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka tariga kay nabiyag mo maisimpa isublim day didamo nga ayat mo rumekta ka nga agserbi iti apo rumekta ka nga agserbi iti apo waras mo't panagkitang kitangan tiaglawlaw adu nga tao makumikunda nga agbiro saan na nga ikan kano ti sasao ti Diyos kanayon nga magmangegda ngemawan ti tiyempo da paano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka dumaket ari gagayda di mabigbig may tanok iti posisyon kaput laing daken sirip ibagang ti sasao ti Diyos ket agkatawada ipangpangasta iti sirip ngayon ti Diyos kadakwada tao kaano pa'y agpanunod ka nga agserbi ti Diyos iti pusong ken kararwam tao ti Diyos awagan na ka laglagi pem ti biyag mo ket saan mo ako kwa agriing ka agriing ka iti Biblia kunaan na maarami tot kasta adu iti tatao ayatan danto ti bagida napalangwat kan natangsit na uyong taken nasubek manabuy uyaw na suki saan daan nasingpet
Naagserbi ti Diyos iti pusong ken pararuam. Tao ti Diyos awagan na ka, laglaki pem ti biyak mo, kaya't saan mo ako pa. Agriin ka, agriin ka, agriin ka, agriin ka. Makita kapsat ko iti biyag mo, ti mamnayen ti ayak mo ti apo. Impas net mo maten ti trabaho, sak paminsan kan na umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo, kamang ibingay ti ayat iti apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo, ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tariga kay nangabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo, napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti apo, nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tariga kay nabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti apo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka, tariga kay nangabiyag mo maisimpa. Isublim day di damo nga ayat mo, rumekta ka nga agserbi iti apo. Rumekta ka nga agserbi iti apo.
managtultuloy mo nga agbibiyag adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at talagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti ka upaya di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makit-kitam nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaalam nga inted niya po Diyos kaniyang naduma-duma ti panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mang tulong ken ka ti Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya sadya'y pangukuman at dantut panagsenay kadagiti managbasol at sangit dagapo tadi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga isut aya inaldaw masabat na among met anapo kawang ngam di mula imbaga ni Jesus may sa pamalakan undas mangyaside kadagiti gapo na ipadamagyo kadagiti tao ani Jesus ti mangi salaka di mula imbaga kaniya ni Jesus nga isut inaldaw masabat na among met anapo kawang ngam di mula imbaga ni Jesus o
Jesus imangisalakan tapno awan tu sadyay ti ako naken ka adi mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga kanya ni Jesus nga isut aya inaldaw masabat na ang moment anak pukawa ngam di mula imbaga ni Jesus di mula imbaga ni Jesus iti tunggal aldaw iti panagbiag ko adu nga saludsod umapay panunot ko apay dumten liday panagtuog daytoy puso jak maawatan do sa wenno panubo Dios si bibiyag awanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti tiyempo nga inak panagmaymaysa iapot undas amang liwliwag iti oras iti inak panagsagaba punasan na amin na panagdwa-dwa gamti kari di Diyos si bibiyag awanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at darag sa kalpasan panagsagaba iti kanito ti inak panagpanpanunot kinaimbag ti Diyos saan ko amarukod awan nga rod rason nga inak agsanod panagserbi kasapulan panagtulnog ngam ti kari ti Diyos si bibiyag awanin ka na sabtan na amin kasapulan ti anak na ket kuna na anak at talagkalata at
ragsak kalpasan panagsagapa. At ragsak kalpasan panagsagapa. Pamatiken ayan kapapatgan, isuti pasapulan, intay ngarud aywanan, tanusika binaybay ang biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, pamati kapapatgan, isuti kang runaan, gatno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. May sanga kapsat ti inak nakita, hasta unay kinarekta na nga agserbi ti na marswa. Ngem dimten ti padas, suot ti panagbiag na, bigla na ni mamiis ti pamati na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, gatno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. Katay di kapsat nga limang miis ti pamati na, at dati nasabat na pastor nga narekta, binagbagan na sa nainararagan, bigla nga nagsubli kinarekta na. Pamati kapapatgan, isuti kang runaan, gatno sika binaybayam, biyag mutay nakaay-ay-ay. Pamatiken ayat kapapatgan, intay ngarud aywanan sa limet-metan. Pamatim aywanan sa limet-metan. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na, jakman maawatan tu'y rikna,
agarubos jakamuti papana sa tino ti ayan ko. Diyos ko, tulungan na nasip ngeta dalan ko, umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan. O apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno namay adda ka nga mangtartarabay. O apo, denggem dagiti araraw ko, dinak baybayan nga anak mo, iyadayunak sulisog iti biyak ko. O apo, agyaman na adda ka nga mangtartarabay. O apo, pakawanan na kadagiti nakurangan, agyaman na o apo iti ayat mo nga di agsarday. Agyaman na ako apo iti ayat mo nga di agsarday. Lugar anakaskas daaw asyudan, sakbay anakatengak idiyada simabat ngaranyak, nga isuti sinursurot ko alawan. Tapno makita ti pagnaan, nuwen puno anagmayat, adu akita ti makaparasa kendagiti tumatayag, niliwliwadak payat iti panagna kinankanta
Dat daytoy nakemket nadalus kas may nga karnero agsapsapul na lang tungaruot ken sapulan natay nadalus nga ubo kasta't panagserbi kini Apo Diyos wen putno anagmayat adu akita di makaparagsa ken dagiti tumatayat niliwliwadak kayat iti panagna kinankantanda wen putno anagmayat adu akita di makaparagsa ken dagiti tumatayat niliwliwadak payat iti panagna